tangka nangkeli tangka doan department penjuntu non bill ki PG cingkra doan stami halahaya tangka da pipet dat nangi busini tum komplain alulong waidak pen tum sungdon lo athai penangana ice cream long thaklong je tangka bang ke release dat po akam bang tang tedet lason si thaklong la sini tum chuning rilo department of han council aphan das sidami tum chuning rilo la hini aphan tum chuning ri bang ke lalo je non amat ke spot verification pameka la penalang tum legadam chot nei gali la ni tum song koi phanda pon nei la pen ni tum han clearly waidak benang than tik ke contractor dom han punon bill bang pilong le pusini tum song pen sodak pen hanglo la pen la soi sek yong si waidak kali song bong ako ni tum song aphan waidak pen departmental report nang chipi bana nitom han klar dak pen lam klar nang pipe blote nitom bang ke ansu se che song bang ke ang tong pon bom i pusini tum pachini la